Ҫамрӑксен театрӗ черетлӗ сезона премьерӑран пуҫларӗ. Уильям Шекспирӑн «Лир патша» пьеси сцена ҫинчен пӗрремӗш хут чӑвашла янӑрарӗ. Спектакле Раҫҫей гранчӗпе лартнӑ. Илемлӗ, интереслӗ, хӑйне евӗр спектакль пулать. Ӗҫе пурнӑҫа кӗртнӗ май театр ӗҫченӗсем ҫакӑн пек хак панӑччӗ ӑна. Вун-вун кураканпа пӗрле спектакле эпир те хакларӑмӑр. Сийлӗ-сийлӗ капӑр кӗпе, ҫӑра шӑрҫа ҫыххи. 21-мӗш ӗмӗрти хӗре 17-мӗш ӗмӗрти пикене ҫаврӑнма йывӑрах та мар иккен. Эп ҫавӑн пекех тӑрӑшса нимӗн те хатӗрлемен, мӗншӗн тесессӗн унчченхи йывӑрлӑхсем вӗсем, вӑл эпохӑри йывӑрлӑхсем пурте пирӗн пурнӑҫра, уйрӑмах ман хам пурнӑҫра та ун пекех йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Тӗрӗссипе, артистсен тумӗсем хӑш вӑхӑтрине палӑртма ансат мар. Ахӑртнех, ҫакӑнпа Уильям Шекспир пьеси паян та янӑравлӑ, актуаллӑ пулнине ҫирӗплетме тӗв тунӑ. Ҫын улшӑнмасть. Вӑхӑчӗ кӑна улшӑнать. Пирӗн цивилизаци аталанать, анчах та ҫынни улшӑнмасть. Ҫавӑнпа та ҫав ыйтусемех паянхи кун та питӗ чуна пырса тивертеҫҫӗ. Ашшӗпе амӑшӗ, ашшӗпе ачисем хушшинче ҫыхӑнӑвӗ татӑлса пыни паян уйрӑммӑнах куҫа курӑнать. Ҫак тема тавра Лир патша спектакльте ӗҫ-пуҫ ҫаврӑнать те. Хӑй тивӗҫне тӳррӗн тата пӗлсе тӑвакан патша пурлӑхне хӗрӗсене валеҫсе пама шутлать. Пӗлӗр, виҫ пая пайларӑмӑр эпир патшалӑха. Татӑклӑн шутларӑмӑр. Шухӑшсемпе ӗҫсен йывӑрлӑхне тиес терӗмӗр. Ҫамрӑксем ҫине юлнӑ ҫулсене пӗр шӑксӑр ирттерес танкӑлтатса. Анчах Лир патшан юлнӑ кунӗсене пӗр шухӑшсӑр ирттересси пулмасть ҫав. Мухтама ӑста аслӑ хӗрӗсем ашшӗне хисеплемеҫҫӗ, ним вырӑнне те хумаҫҫӗ. Ан манӑр, эсир аттене юратма сӑмах патӑр. Енчен те хаяр ӳкмен пулсан, ӗмӗрне сире пӑхтармӑттӑм ӑна. Ашшӗне хӗрӗ пек ҫеҫ, унтан ытла та мар, кая та мар юратакан Корделийӑн тӳр чунлӑхӗ ытлашши ҫав. Юмах сюжечӗ ансат, кашни халӑхӑнах ӑна ҫывӑх халап пур. Анчах Станислав Васильев Уильям Шекспир пьесин тӗп шухӑшне мала кӑларнӑ, ҫемье никӗсӗ, ҫынлӑх туйӑмӗ арканса пынине кӑтартнӑ. Пурте хисеплекен патша пӗр самантра ахаль ҫынна ҫаврӑнать. Вӑл яланах патша, анчах нихӑҫан та ҫын е атте пулман иккен. Шекспир сӑмахӗ 21-мӗш ӗмӗрте те, хӑть мӗнле чӗлхепе те янӑравлӑ та ансат та. Спектакле лартассипе, вӑл шутра ӑна куҫарассипе те мӗн чухлӗ ӗҫленине театр ӗҫченӗсем ҫеҫ пӗлеҫҫӗ-тӗр. Вӑл ӑнӑҫлӑ пулса тухнине вара куракансем сценӑна куҫ илми сӑнани ҫирӗплетет. Вӗсен хавхалантарӑвӗ артистсемпе режиссерсене татах та кирлӗ-ха. Умра тепӗр пысӑк ӗҫ, грантӑн иккӗмӗш пайӗ. Брехтӑн «Мамаша Кураж и ее дети» пьесине чӑвашла куҫарса лартмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.